Ito, puno ito. Eh, mga idol. Magalaw, oh. Boga, oh. Oh, boga. Ih, kadami. Ih, Guriala, pero dami, oh. Wabe. Ah, dami, guys, oh. Ih, laka. Ay, grabe, dami. Sulog ini dan asok at tidak nagbaho. Ewan silo mo din. Ih, Amare mo. ih. Ih. Kana. Ih. Kakalagay pa lang. Matakalas dos na talas. Wah. Di nga dua pare mo mugunla naman, oh. Ay guys, meron kaming papandawin ni paring Bu. Dalawa. Ayan, oh. Ay, umano, tumagilid. Wah, dakalyo. Tumagilid, oh. Meron kaming papandawin dito, dalawang screen, mga idol, sa gilid ng ilog. Ganto idol, oh. Hi! Ay! Kiniling niya. At tinatanggurami? Alo na. Yan, oh, nadagdagan yung huli dun sa ilalim ng tulay. Ayan, meron pang isa dun, mga idol. Ayan. Yung may gaya naman din, oh. Tumagilid din to, oh. Ay, laka. Ay, grabe dami. Woo! Lalaki. Wow. Ayan, buhay na buhay, mga ito, no? Ay, sumikat na yung ano. Sa wakas, sumikat yung araw. Labasan yung mga isda. Basta tingari pala spot ni pare, na? Oo. Pero pala tinakakosik pa na yan, eh. Oo. Basta tingyarin palang umangan din. Okay lang ako pinatot kayo nyo. Alright, yan mga idol. Babalikan ulit yan mamayang 4:30 ng hapon. Sigurado, puno na naman yan. Okay.